pini la pen nang litu nilitum thang da un ide sita nang litum ke wang ko nang tu ban choro lo pan nili long le ka cho jot fa di nili pan abatai batai la nai pi apranta nili ka gos anta chi tha da nang li pan ron grey non li long fai la long to he nili ke long le ke cho jot ji long le hadak at least do day ni to ban long le nang pi rupon sing rong ha lo non ke alang li ka den lo adun thu ge nili lo la pen adun thu ge nili ik akleng si har long bi ing ti ka thar adak long le na pi khot khot tia ama chiri throp along leta chiri throp nili ching kai dam jir lan along leta ama nili ka bang ke long leta do lo la pen alang li ke lai ho ke che lang dun un e lo ma se nili ka bang Jordan lo lagi command tribal apa tribes atum ke long apa ya do me apa karbiang long ke ama si alang litu pan Jordan naga ro man ni naga pan Jordan ama apa je tangan ni lis ke choyor ama ni long lia bang ke hala dak teron atum do ni litum che dam la alang li tanang tu na rokom litum che dam la hala tum mia pan si pape do tip ni li long lia long bang ke ni tu hala mia pan do nang ni pu thur no nang tu pu te kang le la sa alam bang ke ciri trok ni li che long nei la ke la teron na tu hada ke do hada adung het ke do teron na tu korte bang thom do lang li tu ka pu ye along le ke ni li che thang ling ta jor ji non ka yu thu long ke Karbiang Long Autonomous Council si kiri pharoi si pu bo ke jo la bang nong ke che thang klub lo ke ni ke jor ha ko man ni la pu ye mane la bo mule cho pon ta ke thoi ko so non ilitum ka che bohong kir ka chini kang tung ra ta tum ta ka chini kang tung ke la hello article of India a constitution article 280 along copy lage do la pen article 275 along copy lage do la pen article 2.3 along copy lage do la salam 2 and 3 bang ani import am bombe lo 2 and 3 along ke la bang ke separate state alam si pula ala dak separate state alam pulo la pen dak separate state no te hada ing long rada dom phan ke rai ji pa lama ban la dak article 2 and 3 along kupi or he ta chogi mene article 2 and 3 article 2 ke pulo admission or establishment of new state pulo Parliament may by law admit into the union or establish new states on such terms and conditions as it thinks fit. Number 3, Article 3 bang pulo formation of new states and alteration of areas, boundaries or names of existing states. Ladakh Sikh schedule alam ning je tribal atom phan ke raji alam scheduled caste atom phan OBC atom phan ke raji alam anta ning je Ladakh a condition bote tok dun mi per la sa condition tok dun mi po si ala Nagaland la pen Mizoram phan ke 371A pupi ni tok dun hala bangge la ke Sikh schedule ason tak tak Kita Sikh schedule binong kalila, tima Sikh schedule bang ke mini constitution pinak, data hala article 371 po pin bang like article hala bang ke. Parliament tu maning hang lote majority vote pen hala bang pavidet pun. La pen Sikh schedule bang like pavidet pun ki. Lalo hala bang 2-3 bang la. La si article 2 pen 3 ating pen autonomous separate state hang lote lake tribal atom phan ke raiji alam hada avi no nama ke avi dan pedum meji many article pe
Setahala ke ba non hu ke nang si kroi dun de ji bon. Six schedule ni na kroi dun de la la dak la kroi lang ma. And the article 280 non 125th amendment bill pula. Batai harui sira in koira ho up home. Constitution ke lar alam. La soa ke lar ke six schedule si jasemet lar po la pen non ilitum Carbianlong Autonomous Council atu ke claim abang ke direct funding ke long ya phan pu article 280 nang ji 275 nang ni angge 280 abang ke da non la article 280 abinong abang ke la ke finance commission pula finance commission ken poisa nang logic pula la pen 275 abang ke la ke India Consolidated Fund pensi poisa nang logi pamang. Hala nang ke logi abang ke lage non afran ni 280 abang puden na 280 abang ke lage panchayat atau apa la pen ke municipality apa town committee apa poisa nang ke logi apa ala bang ke BB along sige pu poisa lata state government Assam as state government along poisa nang ke logi apa direct funding po alam abi Assam government long si poisa nang logi hala finance commission tumta dapen India government ta finance commission da India government ki pualin si kroji lapot poisa nang logi ke Assam government la direct funding alam da dokti lapen la solam ke nilitum jakas ahud kacing ki hotan ni tum direct funding alam pudam lo halabang suhut aning mesen bensi hala joint secretary ba nang ke thak ko hello ahok lo la ke muthe la direct funding po alam bang ke la ke nang duma funded alam kali lagi claim lo te la pen ke hang tum ke India adang sita kapret statement ala son alam tu. Sike claim ni ke Assam government apan bakar biang long pan claim job ji puke uni tu mana dun do labang. Nampak cini dun payment labang ke. Lam ke te pinak labang ke. A level te tu tan labang ke adang ke tan. Lasi da 280 labang ke la ke 6 schedule alam ta tokte lapen autonomous state alam ta tokti ka bangke autonomous state atu mapan poisa ke logi ko alam ave 6 schedule area atu mapan poisa ke logi ko alam ave ba non 6 schedule area alam bang bidun kokpo autonomous state bang bidun de ji inteli ka chinia tengke 125th amendment along bangke autonomous state bang tokti de ji municipal town committee lapen panchayat alam lapen Carbiano Autonomous Council ko alam bang top dun jimeni teta poisa bang Assam government pansilogi direct funding kali 275 bang ke nelitung ke pulo 270